Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Magasunod sa diligid lamang madugay kagkaron. Yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:22. This time check is brought to you by Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-22 na nga petsa sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Kamusta nga to sining mga kaaksyon kabayontang nakapahunay-hunay kamo sa sining udto kag kabayontang iban sining hingapos na para mag-break sa sining udto. Kag ti samtang nag-break kamo nag-monitor diri sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan. Welcome na diri sa inyo sining Martes nga edisyon sa Aksyon PBB karon nga daw dalontang mga report sa aton sining mga action reporters samtang nagpatigayon sang pagpangita sang mga balita kag pang-abukay sa pila ka mga stasyon sang kapulisan
ang aton sining nga mga patrol unit reporters. Karon dugay-dugay mga kaaksyon na dalontang mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamustang mga kaaksyon ta sa palibot diri sa syudad sang Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan Oxlang kita sining mga inoras kag kalakip man ang ato sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad sang probinsya. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan lakip na sa oriental side, no? Ara pa sa gihapon si COVID o kadamo pa sa gihapon ang social distancing kag face mask, face shield ang unahon tagid paminsar kunyara kita sa gwa sang aton sining nga mga puloy-an. Kalakip man ang aton sining nga mga kaaksyon sa bugos nga Region 6. Kamusta kamo mga kaaksyon namon karon dugay-dugaya aton hibaloon mga kaaksyon ang pila ka mga informasyon pagi sa aton sining taya broadcast tupod ang Aksyon Radyo Iloilo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sige, samtang iban sini nagahimos na sang palanyagahon, ang iban sini nagapreparar na mga kaaksyon, kag ang iba nakatapos na gidman ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa gobyerno provinsyal iwat sining nagpanumdum sa publikong online sabong lamang ang ginatugutan sa Negros Occidental. Mga Negrense ginabisuhan nga magpatuman sang self-discipline. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Department of Public Works and Highways o DPWH nagklaro nga iya ka PLDT ang ginkawat nga steel cover sa Barangay Mandalagan insidente sa magpangawat nakitaan sa CCTV. Dapat aksyonan ni sa mga kapulisan ta kay base magkalaan na dining takop las ang ara sa highway tada nga iya sang PLDT mo tong ginkakas nila ti kundi nahimo nga ay sos Mario ni sigarapon nga mga tawo way nagid sang kotihon pa. Dapat padudlaon naton kag i-operate din sa mga kapulisan ta. Inugay kita tulog sa area sang Police Station 3. Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eden Abuso, kapulisan hindi mag-untat sa pagpangita sa hustisya sa mga biktima sa mga pagpanglutang sa syudad sang Bacolod, Placido. Nagpalayag nga mas ginpabaskog pa ang police visibility. Sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden, nokpo nagapaabot pa sang mando angot sa pagpaaresto ni Presidente Duterte sa hindi magpabakuna. Samtang Negros Occidental Provincial Police Office tinguhaan nga mapatukod ang standard police station sa 31 ka banwa diri sa probinsya. Samtang sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Eden Abuso ini may kang tanan sa Barangay Punta Taytay, Kapitan Palma nagpangabay sang kooperasyon sang pumuluyo sa Hunyo 24. Ang Punta Taytay nga dando, aragid ang mga beach resort naton sa area sang Barangay Punta Taytay and Alangilan, Granada, ano pag itong iban nga barangays nga may mga
resort man kag mga dalayuhan man sa mga kauturan ta, especially sa sining San Juan de Bautista, dapat ipaiway tagidina no diri sa syudad sang Bacolod para likawan talang ini si COVID-19. Maabot ginang tiyempo nga liwat naman kita nga magtililipon manunyo 24 do tradisyon na sa mga Pinoy nga yara sa igad sang baybayon o kung sa mga baybayon kag mga mountain resort. Samtang sa ato siri nagapangunaman nga balita out of town sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, pila ka mga tricycle driver nagapadangat sang reklamo bangod nga hindi sila makarenew sang ila prangkisa. Ay nano nagkalatabo ning hindi sila makarenew sang prangkisa dara, nano ina nagkaladula ng ila sining ruta nga wala na sila franchise. Ay na ato ni karon hibaloon mga kaaksyon na. Samtang balita naman sa kay Aksyon na Percival Villamor sa banwa sang Moises Padilla, padayon ang pag-maintinar sang peace and order, COVID protocol kag checkpoint sa mga border control ginapatigayon. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon tadara nga maka-like kag maka-share sa aton sining program plus pagpadala sa inyo sining mga mensahe itirahan na ina no, i-like kag i-share ang aton sining programa sa Aksyon Radio Bacolod Facebook live kag sa Aksyon BBB no, i-like lang kag i-share wala ka nang hahanapin pa, tapos ipadala mong mensahe mo kay siguradong sigurado mabasahan tana ina dugay-dugay. Kag sa mga kaaksyon tabaya website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta baya Aksyon Radio Bacolod aton tirahon ina dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, kaya rin ang resulta sang small town lottery ho sa unang draw sang STL sa sining adlaw sang Martes, June 22, 2021. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta 4 kag 16, liwat 4 and 16. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaaksyon tanay paghanda na kay i-prepare na no. O sige, sa mga kaaksyon tayo 11:34 na sa sining mga inoras alas 11:34 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay plastar tanay sa makadali niho para siguradong sigurado makasalyada na kamo dugay-dugay no. Sige, dali lang kay nagatiyog pa siya. Patiyogon ta siya nga patiyogon, no? Daligid lang kay ma-open ta di anay ho. Sang mga importanteng mga hilikoton sa sining mga inora. Sa aton sining mga kaaksyon ta naka-like na kag naka-share na. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook account, no? Sige, dali lang, no? Kay sige pa siya tiyog, no? Pangita pa sang tiliyogan niya siguro, no? Sige, may lang ang pagpamati sa kay Vanessa Mayo. Thank you, gid, Ma'am Mayo, no? Kay Huma Lumina, kay Niepes A. Jasmine, sa kay Malo Delgado, no? Si Malo Delgado, Naisel Morales, no? Fabol, may lang ang pagpamati at Kim Iriman,
Barriuga Reyes, Suset Alunan, and Christine Minyes Villalobos, Raquel Di Maala. Salamat gid sa inyo, no? And sa piyak nga bahin si Emily Hindrala, no? Emily Hindrala and Cristina Olmido, Rodel Tanaya, kay Pilton Lipora, Marjorie Mijares Buliag, Rochelle Torbella, and Victor Tugaf, kay Eleanor Rigby Agrabante. May lang pagpamati. Norman Auhero Julaso, thank you gid. Pilahiyo Nunoy Arms. Si Nunoy Arms? Si Pilago, no? Ani Grace Ani Grace Potestad, may lang pagpamati sa kay Rodora Syoko, George Gargasiran, kay Richel Bonilla, Edmar Kilitar, kay Pontesyon, Philip Alonsagay, Amor Armas, may lang pagpamati kay GM Ace Diaz, Teresa Rihas Brillas, Alex Montesa, kay Sally Mission, may lang pagpamati kay John Vicente and Valencia Kinet. May lang pag-monitor sa inyo tanan-tanan sa sining udto. Sige, panyaga na sa way pa panyaga matamat na chibog kay tirahon tana dugay-dugay ang mga informasyon diri sa inyo sining palatuntunan. Daligid lang, standby, mahatag tapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligidamang madugay. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon.
Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may... Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:42 ang aton oras, 11:42 na mga kaaksyon. Kapanyaga na, sige pagpanyaga na kung wala pa. Karon dugay-dugay para siguradong sigurado solve ang aton sining nga problema no? Sa sining nga udto tigpanyaga na gid man na. Pwede ba lang nga maghubi ng may edad na? Pwede gid kung amo inang pamangkot. Sa mga kaaksyon ta nahadlok kag nakulbaan ka bala magkatrangkaso ka or maghilanat ka Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:44 ng aton oras. Kadtuan tanang mga balita sa aton sining mga action reporters. Unahon tanang balita sa patrol. We have Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa palayag ni Barangay Punta Taytay, Barangay Kapitan Palma. Nagpangabay sa kooperasyon sang pumuluyo sa Hunyo 24 sa Hoybis na inangadlao. Kinanglan sirado ginang resort kag wala sa magpadulong sa Punta Taytay. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden, mayong aga. Aksyon Rex, si Piho na.
piho na nga. Piyo na nga, hindi ka mabasa, maglapay ka sa pagkatay-tay. Gani, man. Kahit 2 years na ni Action Rex nga wala sang selebrasyon. Ang, kumbaga, ang kilala, gida iya, basyahanay mo. Kaya di ka Gani. pistahan ni San Juan Bautista. Amo gid na. Wala na sang basyahanay, Action Rex. Sige, Waya na na ipaiway ta sini nga tuig kay daw ka Oo. lagid sa sitwasyon Ang kalipay, kag ang tubig, kag ang basyahanay, Ara lang na iya. Oo, di ang pandemic na na, idulaon tani. Kung hindi man ma-celebrate pagka Webes, kundi Sabado, Domingo. Sabado ka Domingo. Open naman mo. Actually, kalabanan, Action Rex, minsan wala pa sang kapistahan. Oo, pwede man lang ka paligo-ligo da. Oo, ginadagdag niya Mag Action Rex 24, 25, bukas naman na siguro. Oo, bukas, kidi galing kay may trabaho. Oo, may trabaho, wala trabaho lang nga matamat lang pabaybay to Oo, bulos-bulos lang ka mo. Bulos lang Hindi mo ka mo group chat nga Gani man. lang. Basta hindi lang ma-violate ang health and safety protocol. Gani. That's why Action Rex, yung ginapangabay ni Barangay Punta Taytay, Kapitan Lea Palma, ang kooperasyon hindi lang sa mga residente sa nasakupan nga barangay, kundi sa tanan nga bakulod nun, matapos nga di nakasugta na Action Rex nga magsira ang tanan nga beach resort sa Hunyo 24 nga adlaw sa ila sini nga kapistahan, wala gid Action Rex bisan ano nga activities sa barangay. Silinggan ni Sir George Gargasiran, siling Action Rex wise na mga tawo sa 23 or 25 na sila ma-celebrate gani man. Pero tiyang may i-celebrate lang si God sa baybay, pwede man lang ka social distancing to kag hindi tingog kag damo tao, larga na lang sa inyo puluyan, way ginadiferensya. Oo, kung gusto mo man, pwede lang virtual ka mo dahil atong piyak sa beach, ikaw sa inyo balay. Hindi ka pa mag-itom, hindi ka pa mainitan. Gani man, hindi ka pa magpugis. Oo, di sunod kay Palma, Action Rex, sa hinon-anon, nga ginpatigayon, kaupod ba lang pila ka mga city officials kag kapulisan. Di agree na gid tanan, wala gid sa may nagpamalabag, nga isira lang ya, isa ka adlaw. Ang ang mga beach resorts, unlike sa province, ka tatlo ka adlaw mo. Tatlo ka adlaw gid ya, 23, 24, 25. Oo, Ikaw ka kikita sa mga mountain resort kag mga beach resort sa 26 pa iya, sa probinsya na Oo, probinsya na Action Rex. So, dire, 24 lang Action Rex. Iti, ang iban, ang atong sino mga officials at expert doon in Sindihan, Manila. Nga kumbaga, do, amo ni lang palang abuyan, Manila. Di, basta lang sila 24. Kahit ito, amo ginang highlights ng ila sininga kapistahan. Di, ambal ni Palma, personal ini Action Rex nga nagakadto, kag naga-istorya git sa mga beach resort owners nga gina-report badla sa iya nga nagabaton sang sobra sa gintalana nga kapasidad sang ila resort. Ambal niya, sa 23, bukas lang kamo ya, pero 30%. Sa 25, bukas naman kamo, 30% lang. Hindi mo na silinggit nga 30% lang, iban 25, ang ibang labot na 35, okay lang na. Basta importante social distancing lang Oo, kanting hambal ni Kapitan Action Rex, likawan ang malabla kumbaga ang panumbalay. Kung sa pamilya nyo nga at is ka nga wala ka mo yasang COVID, okay lang na kamo daw nga magpamilya. Storya na, hindi na tumanumbalay sa piyak. Kaya ang lain to, kung may positive sa piyak, malapnan ka, ikaw madala sa imo pamilya. O kung ang lain man, ikaw galing positive, may mo na laton-laton lang. Oo. That's why Action Rex nga mo ginahambal ni Kap nga si kung magtipon, hindi gid bala malikawan nga magtipon. Like for example, magpa-beach ka mo, kamo na lang nga magpamilya. Nga sa isa ka mo kabalay, bala kalaw. Ang iba nga ni Action Rex nga na-discourage man, nga bisan pamilya mo, pero sa lain sila yung barangay abi naga-star, lain sila nga balay, hindi na lang danay pag-i-invite. Kaya wala ka kabalo kung di na sila naghalin, diin man sila naghapit. Kaya di amo na subong Action Rex actually ang hambal man sa aton sini mga local officials nga nagadamo ang ma-record na COVID-19 cases diri sa syudad kay lat na sa pamilya ang nagakatabo. Tag isa ka pamilya ang ma-lockdown kisa Action Rex mo tungod man sa paglaton-laton sang COVID-19. Kag di istrikto man Action Rex nga ipatuman kaupod sa mga barangay officials, mga tanod. Upod man ang kapulisan sa Police Station 9, ipabilin gid nila Action Rex nga lockdown o konsirado ang mga beach resort sa Hunyo 24. Pamati naton si Barangay Punta Taytay Kapitan Lea Palma. Sa tanan na yung Afgano, sa tanan niya pumuloy sa Barangay Punta Taytay kasi sa bilog na makulod ng June 24
na tanan nga beach resort is almost locked down. Siyempre pasensya din nga 2 years na wala na activity din sa barangay at nga piyesta. Tungod pa sa pandemya, ibisar sa magdamo. Pag isa mong yara, pag mong lang pasitit, tulig na kung anong. Isa lang kapamilya. Ang mga subong kay kung may napasitit sa isa kapamilya, kung i-chuan sila, siya kung pasitig na sila. Di ang muna ibisar mala sa atin ipon-tipon, dapat pamilya na lang, hindi kayo ma-erosilo sa ibang tao. Dahil sa nakakilala sa ila, kung di sila nagali, ang ibisar ng proper social distancing, wear mask at proper hand washing. Ang mong ginapangaya sa ano, dapat masunod kita pala kay iba niya kabataan mo, kung natungon mo na lalato man. Kung siya makita, dagat pulis, lagi sila mahingo. Kaya mo din ma'am, usually ma'am, libre 2 hours, may kasi sa pulis mo, sa mga niya resort. Lagi na ibigtar mo lang, paano mo lang na, pati na, o talagang pulis, ibigtar na resort mo na natukon niya. Kaya mo to, Aksyon Rex, hambal ni Kapalma. Ayo man lang na. Isa man lang kadlaw actually na ang gindumilian. Pagka 26 social distancing lang kag face mask o face shield da. Mo lang nang imuunta. Oo. Kaya ang isa sa Aksyon Rex sa ginabantayan gid, especially sa aton kapulisan, ang una-una gid wala nga beach resort kung halin ka diri sa may after bridge da bala sa may Punta Taytay. Oy nang open? Oo, wala bala ka. Ang Eden Resort? Ay ginis dugin bakal mo naman to sakon. Dahil mo na ito pangalan. Taglima naman na ka pisos, Aksyon Rex. Tagpila? Taglima ka pisos ang entrance? Kita mo na mo, Aksyon Rex. Actually, paglabay ito kay Ina, gani. Mo ano subong man. Mo do kuan pa man lang. Doon pesta na sila. Do ka na mo na ito yung Aksyon Rex ang tawo. Kasi God sang baybay lang nagapaligo. Actually, ang buot ko sino na daan? Oo, do wala man na Aksyon Rex ang wala man gani may gabantay may nakabutang interest mo ka piso pero wala may nagapanukot. Dito ka open lang gid bala Aksyon Rex wala sang may gasaway. Amo na kisang ginareklamo man ha sang iban nga residente sang Punta Taytay sa ila da abi nga barangay officials. Kaya do hindi bala nila Aksyon Rex ma-implement gid bala ang pagsaway. Kaya kisa Aksyon Rex, we understand man na mo na dahil mga beach resorts si timingan guro. Nato naman sa piyak mabantay ang siyempre ang tao, Aksyon Rex, sa itong balambal mo ginawa, man. Or to lang magtalikod, ang pulis, abi, yung managsaway, ang magyapon. Mabalik mo nagyapon. Pero importante da nga paminsaron tagid nga si COVID-19 ara lang. Kay kung ikaw magjakpatan, kay ikaw matapikan, problema ginangadako. Oo, amo ginana ang problema. That's why nga mo na ba lang ang Manila, ginabalik lang ang ano ni, ang pag-fee sa mga barangay official, sa local official. Pero dapat ang tao, ginahimo man nila ang ilang himo man wala nila ang ila Aksyon Rex nga papel sa komunidad nga dapat magpati man kiti kung sige lang na sila karon implementar sa mga mga EO da nila kung city ordinance kung ano pa sa barangay Aksyon Rex pero hindi wala pagpatiyon sang tao di wala man ang yapon so ito anay lang kita Aksyon Rex pero tiyan mo niyang mayo Aksyon Rex kaya ang Gluter na plus capsule, may ara man gluternate kag dahon sang insulin plant nga nagatiklo sang aton dugo kag kag mga internal organs. Epektibo ni Aksyon Rex batok sa diabetes kag high blood kag sa Balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon tang nagaplano ti ang probinsya iya ma-start 23, 24 and 25 balita at lokadlaw no no movement sa mga tawo nga mapadulong sa mga resort sa mga beach resort kag iban pa nga mga palahuayan publicly
But kung naram lang sa sulod sang puluyan nyo, pwede man lang kamuda ka jamming, pero likawan tagit nga may iban nga tawo, pero kung bugos nga pamilya, okay man lang na kung nara sa sulod sang inyo sini nga mga puluyan. Dre sa Bacolod, pizza 24 lang, ginaayo gid sa ngaton sini nga alkalde, kag mga city officials nga kung mahimo magpabilin lang sa inyo tagsa ka mga puluyan kay way gid tada pierdihon sa isa kadlaw nga hindi kamo makalarga sa mga resort manugid kamo abi kahinguyang gid kamo pero rara lang kamo sa balay kagarang bugos nga pamilya kung wala kamo obra way trabaho ara lang sa sulod sang puluyan ati mayo gid no kay likaw ina sa anuman sini nga mga viruses. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:56 ang aton oras matapos ang balita ni Aksyon Eden sa iluanta si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa palayag sang Department of Public Works and Highways. Aryo, isa man katulupang doon nga balita niho. Nagklaro nga iya ka PLDT yadto takop sang steel cover sa barangay Mandalagan ti insidente sang pagpangawat nagitan sa CCTV ho. CCTV may lang kundi ni madakpaning mga animalis ngayon ano man yang galgal ninyo nga ginataklob gani na parang kung mag-aging salakyan hindi mabulasot, hindi may maaksidente dira kag kung mag-ulan makatabon pa sa mga kauturanta, no? Pero ila yaging kuha nila takop, ginkarga sa tricycle, at depende na sa mga kapulisanta sa pag-operate sa sining mga taong ini, kagang mga junk shop coordinate gid kamo sa mga kapulisan kung may ibaligya nga takop steel cover sang manhole dira sa area sang Mandalagan. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale? Action Rex na pakigagot na si Congressman Greg at kay PCTO Director Colonel Manuel Placido para mausisa kag maimbestigahan ini nga pagkawat sa steel cover dira sa may tubangan sa Robinson's Mall, Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod. Kagabi ni Action Rex sa Sabo ining insidente sang pangawat. No? So ang update ini ito nakuhaan sang CCTV footage. Ang insidente sa pagpangawat Action Rex o galing Puron, no? Kag hindi klaro. Duwa to sila sakay sa tricycle? Yes, duwa Action Rex isa ka driver kag isa ka pasahero niya. Oh, yes. Duwa, hindi ka mga tao ang responsable sining pagpangawat. No? Kaya kung makita natin sa CCTV footage sa Kadaraka establishment. Ano na? So sa tunga na sa sangkarsada? Oh? Hindi Action Rex, sidewalk na siya actually. No? Hindi siya tunga at tangdalan, kundi sidewalk. No? Amo may ni ang pagklaro sa DPWH Bacolod District Engineer, Jaime Havilana Action Rex. Kaya kaina sa nga ilay naging padulungan ang lugar para ma-safety man ang mga pedestrian. Para mga motorista Action Rex, timutangan nila sang temporary cover, ining steel cover, no, nga supposedly mayara din at sang takop o galing tiging kawas sa Lunes sang gabi. Temprano pa nag-Action Rex sa tabo kagabi, mga around 7:23. Okay daw kadamo pa sang salakyan nga nagalagi kagabi kita sa CCTV footage bla daw. Yes, may mga persona mag-Action Rex nga nag-alabay man bala, kundi na padayon man niya ginalupit. Tingaway ni nilagin sa wayas pagkadamo to sang naglalabay, way ginilagin sa way? Huwag Action Rex, no? Kaya tiyan mo na lang tinutuyo ang pagpangawat kay ning tricycle driver doon nag-look out ni siya kung baga Action Rex, no? Kagamo ni Hambalik District Engineer Jaime Havilana. Katuntuhon bla sa mga tawong inib lang maghimo sang kasubong sini. Kung mo ialagyan ni sa may gutter ni Dampe? Yes, sidewalk na siya Action Rex. Kamo ni siyang pag-explain sa DPWH. Kag according sa ila, hindi nila Action Rex siya cover sa tining proyekto dira nga drainage. Kundi iya ini ka utility company nga PLDT Action Rex para ini sila sa mga fiber optics according kay Engineer Havilana. Rason nga magapangabayan sila sa PLDT nga kung nahimo i-replace nila since ang ginbutang nila is temporary cover gid lamang kag ang gingkawat nga steel cover Action Rex mera to sang tatak nga PLDT. May tatak to nga PLDT? Yes. Ano to, still gid man to sa Action Dale?
Steel? Yes, sa steel sa Aksyon Rex nga pwede siya lang mapakilo. Pwede siyang, mabaligya to sa mabaligya. scrapan? Oo, Hindi man to nila pwede- mataklob sa kalaha, no? Kundi galing sa kaldero, hindi man to nila mataklob, no? No, ka-oversize siguro Aksyon Rex ang maguan. Anon man lang to nila, manimuon nila tapakan, di man to nila may muan, tapakan to. Ambot ano ang ilang ating Anong purpose nila, ipakilo gito nila. Di dapat ang mga scrapan, mga tag-iyas ang scrapan, alert ka mo. Base may mabaligya sinyo, pakdula lang ninyo dahil sang taklob na sang PLDT. Ang mabaligya sinyo, kaya munang bagay sila. Yes, actually may pandam Aksyon Rex, pandi pa the bridge. Ngayon kaso, nga magbakal sila sa kinawatan na kining natabo kagabi, basta iba lang may liability man sila. Pati liable gid sila ma-filean gid sila sang kaso rason nga muna nga mag-double alerto sa Aksyon Rex, yung kaso din man, nga may ara dito sa magpadulong dira nga mga tao, wala nga magbaligya, magpa-scrap, may arasan tatak nga PLDT. Kaya actually trending na subaw sa social media, makita mo na Aksyon Rex sa mga tao dira, ilabi na sa mga junk shop owner. Kung wala sang magbakal sini Aksyon Del, pwede man lang nilala gaon kag higupo ning sabaw sang taklob. Pwede lang nila gaon para mo pawan ang utok nila nga bulutanog bla. Basta yung nila tinggal bla. Pila ka kilo niya? Bulubugat na Aksyon Rex kay duwa kinanglan duwa ni katawo ang maghakuat para gid mga madala kag maalsa kag gintakay sa tricycle kag padulong sa norte nga bahin ang direksyon sining tricycle Aksyon Rex nga naghalina ining duwa ka mga kawatan dira sa may atubangan sang amo gali sang taming ni Captain America to. Inang natanming bla. Siling ni Philip Liboli na mo mugid sang ginpahulam nila kay Captain America guro to. Pamaga daw basi shield to nila sa COVID. Damol na sa dilaw. Wala ka malawak si Engineer Haviliana kay Mablaya niya kay utility company kada wala gid niya physically na uyatan sang DPWH ang iningat steel cover Aksyon Rex kay ila pa magkakatidangan pagla sa PLDT para at least mautisa kag mapisla na ining steel cover Aksyon Rex kay budod-budlay to kung hindi siya mabutangan sa temporary cover kag kung nagalakad dili akong gadi Aksyon Rex mabulasot ka na yan. Mabulasot ka may possibility nga mabulasot ka ila din ako nagalakad ka nga naga-cellphone kag dira ka nga area amo nang luyag nga malikawan sa pwede man na nila obrahan concrete na blang daw galing ka may mga tabon nga konkreto blang na mga simento blang kag may ara lang daw duha-duha kagihan na iyang company Aksyon Delwan. Wala lang ko idea Aksyon Rex kung dira nga pwede nga alternative. Nga pwede dira nga pwede na nila pormahan siguro sang semento man pero according to sa DPWH, safety na to Aksyon Rex ang lugar. Kay naka-cordon naman siya mo. Mayroon na sang mga tape dito nga limpahamtang. May temporary cover ng ginbutang. Kaga mo na, yara na sa PLDT company ang paghatag man sa nagakaigong aksyon para kita mga ma-secure dira ang lugar Aksyon Rex kag wala sang may mga ma-aksidente o kung ma-injure dira nga mga motorista yung kapigiman nga makalabay dira sa area. Pero unta lang hindi niya sa tungatang dalan kundi sa sidewalk ini siya according man sa DPWH nga nagpatigay sabi ko gani sa tunga dalan to gali kay sa igad-igad na dampigid sa may sidewalk sa Aksyon Rex hindi na siya part sang highway sang dalan lakton kag magluwas sa pangabay sa DPWH ang replacement sa PLDT at ang kapulisan sa police station number 3 according sa PIP pati pamalabla makarubing sila sa mga amutong kadamo na sang lalabay itong mga salakyan pribado may mga katimprano pa sa doon damo sang salakyan na napabayaan lang nila. Wala Aksyon Rex may nagsita kun baga wala mga tao niya. Wala sa may nag-report sa otoridad nila yun. Kaya amo nang problema nga kung pa iya lang wala gid na sang kayuhan ng pumuluyo. Pero kung lapit lang Station 3 di ba? Ang Station 3 area sa Mandalaga na pero kung gidulugan to nila mano gitos laman. Aksyon Rex. Agin saway lang abi.
Pulunhan siya sang overpass dira sang Robinson. Natabuan sang incident action rex. Approaching na sa Quandra sa may Carmelite Homes sa muna da? Yes, action rex. Medyo hindi ko familiar sa lugar, no? Pero muna da guro, lapit-lapit lang da. Tumangan mismo sang Robinson action rex. Kaya meron dira sang dako dira nga establishment or apartment sa dira nga area, no? Nga muna siya nga nakakuha sang CCTV. Do nga may CCTV action rex, amo lang hindi clear kagaboron ang kuha pero nakitaan ang aktual nga pagkawat kini nga still cover sang duwa ka mga persona action rex. Namito tani ko nakuhaan gito yung tricycle kay para ipakdol na solo yung tricycle bla. Possibly action rex sa iba nga mga establishment, possibly may araman sila sang CCTV footage bala nga naglabay dira sa dalan, nga may bit-bit dira or karga dira nga still cover. Pwede din sila nga magpakigangot sa police station number 3 or send sila sang video sa action rex para at least makabulig man mala-locate, no? Para ma-recover. Gapay munong nagidlang na kag proteksyon na sang PLDT sa kada isa da ginkawat pa ninyo way nagid kamuya sang pasinuhon nga klase ka mga tao dra. Isa din sa ginagawa action rex ng DPWH bangod sa pandemya ang iban nga mga tao nga pigado bala nga pangita sa pamaagi para makasurvive. Galing katuntuhon na iya sang isa ka tao magpangawat ka na action dahil hungod na iya sa buot. Correct, no? Amo na lang ati makabig siya nga illegal nga aktibidad violation sa lay action rex kag may aragi dapat sa nga salabton. Ariwa ang interview naton kay DPWH Bacolod District Engineer Jaime Javiliana. Actually, Sir Dale, na-secure na to ang area, no? Utangatan na sang temporary lang cover, kagina-cordon pa, para nga hindi maagyan sa mga pedestrian. Actually, araman sa may sidewalk, araman sa dalan or sa roadway. Na-secure na, kung agapangapay man kami, kung hindi naman mabuligan follow-up sa PLDT, ma-replace nila na ang ilan ng steel nga cover, no? Kay sila lang na ang maka-replace kag kung pwede man kami magkapangabay sa inyong maduang sa mga pulis naton kaya kung pwede kuwas man na ang area ma-deter ba na basi susunod nga gabi basi mo o naman ba sa mga aton mga inang tao mga nasa kagawin na doon, no? Tungkol pala sa kapila doon, no? So, ang mga scrapan, no? At may santa nga hindi magpagkalihan ka sang inaangat steel cover kay way labot nga may ngana na sa PLDT kwanta sila criminally liable na kung magbakal na ang mga scrap sila. But ringon, hindi siya cover sang DPWH engineer. Iyan nasa PLDT nga cover sa ilang mga siguro sa fiber optic na sa ilang communication lines. Dali lang kay balikanta si Aksyon Dale Salazada. Actually daw tapos naman tong interview with Engineer Javiliana. Balikanta si Aksyon Dale Salazar, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:08 ng aton oras. Si Aksyon Dale, Aksyon Dale. Yes, action rex. So, nabatihan ang palayag ni DPWH Bacolod District Engineer Jaime Javiliana. So, ang kapulisan nila si Basi pala makaroving action rex sining dalan na lakson nga Basi lain naman, no, nga steel cover ang ilan sining targeton. Kaso nga parati kung may mga kapulisan. Angay na sila madakpan, takloban sang steel cover. Kung madakpan, itaklob na lang sa ulo nila para maumpawan sila, para mahimo na sila Captain Marvel pala. Mas makipagya, sir, at may baluan ko ano ang rason nila kung yabing kahuhat. Ate, pakilo na nila. Kapigaduhon, kung kapigaduhon ang ginahambalanta, katamaro na yasang tao. Actually, may tricycle man sila. Pwede man sila patahe. May tricycle ka mo da, ginkargahan yung tricycle. Iuli na ninyo, kundi gani, idangop lang na ninyo sa police station na. Abi sir, kakalambig kamot ko, abi mo na remedyo. Simple lang na. Yes, Action Rex, no? Dako, gini nga kahuyanan, Action Rex. Kailan sininga tagsa ka mga pamilya, pag may mga himatapan sila nga mayroon sang ideya, Action Rex, or tupad balay,
nga may arasang ihibalo bala or makalid no sa pagka-recover sining still cover, pwede sila magpakigangot sa police station number 3 o kon sa Aksyon Radio Bacolod Action Next. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon yung Aksyon dahil talaga una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Gid. Salamat, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Last 12:10 ang aton oras. Siling ni Carmilo Miloy Halando. Nara si Presog Monitoro sa Country Homes. Thank you, Gid Loy, ha. Siling nga, pwerte ka para kapuraot na gid sa mga tao na piktuhan. Pati cover manhole kinawat kag for sure ipakilo na nila amuga ni Loy, no? Siling ni Riman Desiderio linga pigado na gid siguro gani man. Pero ti way man nagakahulugan nga kung pigado ka, hindi ka na mangita sang medyos posibles. Hindi man siguro tanan gid nga tao pigado magkakita gid man kung tinamaran, mo nang pag-istoryahan ta naman kung tinamaran, gid ka tama, kung tamaran ka gid mangita, sang kinawala, wala ka gid mihimo sa kugalingon mo, kundi mang tuklo ikaw, tinami na, ang tinukloan mo, ipakao man sa pamilya mo, or sa kabataan mo da, mayubla na, Sus Mario ni Sigarapon Santissima. May lang pagpamati da kay Miloy Halandoon sa Country Homes Phase 2. Ang amon nga presidente, si Miloy Halandoon. Thank you so much, Miloy. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, last 12:11. Ang aton oras, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta. Santon Plus Herbal Soap, mga kaaksyon, pampakinis, pampaputi sa aton nga kutis. Pangkakas, punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kagang maitom nga kag mabaho nga ilok, pahumuton ini sang Santon Plus Herbal Soap. Wala ka nang haanapin pa sa Santon Plus Herbal Soap, ara na tanan ang kag MBIC Bacolod aralang sa dalom sang Simatic Enterprise Incorporated nga nag-operate sa Breadco Port 3 sa iSecure Warehouse 20-21 MVIC Bacolod, no? Para sa dugang sining ihibalo kay kung magparehistro ka mo sang inyo sining mga salakyan kinanglan gid mayara sang patest ina mga kaaksyon. Pwede ka mo kapakigangot sa 454-2422 kundi gani sa 0915-063-4386, no? Kundi gani sa 0960-528-2764, no? Kundi gani i-check lang sa Facebook page sang MVIC Bacolod, mga kaaksyon. Daligid lang mga kaaksyon kay yari ang aton sining former senatoro kag congressman representing sa Lone District sang Antique, Madam Congresswoman kag anay Senador Loren Legarda sa interview sang DZRH Manila. Atubanga ang hangkat mga true hero sa neuropathy, hindi magpapago. Kada magbinhog, mag-alay o may tuslok-tuslok na mabatsyag, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Senator Loren, ma'am, magandang umaga po sa inyo, Senator. Sa'yo, Deo, kay Malu, at sa buong RH, sa buong Pilipinas na rin, na yung pagkabigat, paano, at maayong buntag, sa Kabisayaan, at syempre sa aking makasimanwa sa Antique, ay mayat nga aga kaninyong matanan. Pati na sa mga Ilonggo, nakasama
hindi po namin maayong aga. Yan. Kapikulan na rin, marahay na aga. At maya paabak po, Magpampangan, Masanto sa Kabuasan, sa mga taga-Pangasinan. Yan. Ayan. Kulang na lang sa Bacano, hindi ko pa naaral yun. Yes. Doon po ay asalamu alaikum. You know that we have more than 80 languages in the Philippines? Ganun po ba? Wow, ang dami pala, ha? Oo. Languages and dialects. Pero ibang topic naman yun. Hindi naman yan siguro ang pag-uusapan ngayon. Pero interesante yun, di ba? Well, anyway, pag-usapan natin sa ibang ibang oras sa programa. Pero malaki, Senator, ang epekto ng COVID-19 pandemic, ha? Sa trabaho at kabuhayan. Ayan, sa ating mga kababayan, ha? Ano po ba ang mga programa ng ating gobyerno na maaaring makatulong sa ating mga kababayan na Senator? Magandang natanong mo yan dahil higit sa 4 na milyon, di ba, ang unemployed ngayon at tumaas na dahil may mga micro-enterprises sa mga nagsara, mga restaurant, mga maliliit na negosyo na hindi na kaya nung panahon ng lockdown. Kaya sa mga nakikinig po na 4P families, yung mga sakop po ng Pantawid Pamilya Program, dapat alam po nila at na-avail, nagagamit po nila yung Sustainable Livelihood Program. Ito po ay isang programa para sa mga 4Ps talaga, para sila'y mabigyan ng puhunan na livelihood, gaya ng itlugan, gaya ng sari-sari store, kung ano man ang negosyo na akma po sa inyong lugar at pati na rin sa inyong talento o hilig po. Yan po ay Sustainable Livelihood Program. Tinatawag po PSWD SLP. Iba pa yung PSWD AIC, yung Assistance to Indigents in Crisis Situations. Gaya nung sa amin po sa Antique, na sunugan yung kaisano mo, yung mga nawalang empleyado, ay nabigyan po namin ng AIC, Assistance to Indigents in Crisis. Tapos may gumuho na parte ng bundok sa Valderrama ay na displaced na mga bahay ay nabigyan din po ng DSWD AIC. Pero sa mga walang krisis pero may krisis pa rin dahil nawalan po ng trabaho ay maari pong Sustainable Livelihood Program. Sa ilalim po ng DSWD lahat ng mga 4P families. At maliban po doon, yung aking Quezon Bill of more than 20 years ago. Ito po yung Public Employment Service Office kung saan po ang bawat munisipyo ay merong PESO officer na magtuturo po sa inyo kung ano ang pwedeng trabaho sa inyong LGU. Tapos meron akong paano ka lang batas Deo na ginagawa kong piso imbis na peso. Ano ba itong from P naging P? Kasi barangay Employment and Entrepreneurship Office. Yan. So, hindi lang LGU-based, iba kasi mga syudad at mga munisipyo ang lalaki. Ito, bababa tayo sa barangay dahil alam talaga ng barangay officer kung ano ang talento, ano ang natural resource ng barangay, ano ang pwedeng negosyo sa maliit na barangay, gaya sa amin sa Bagtason, ay dyan puro weavers. Kung hindi alam ng tao, hindi malalaman kung paano tulungan. Pero alam ko kung paano tulungan, kaya binigyan ko ng weaving center at sa mga handloom at natural dye center para magtanim ng tayum para meron silang natural dye. At nagtanim ng cotton para may source naman ng iaabel o iahabit. Yun. Gaya ng Santa Rosario, isang barangay naman sa Pandan, ay kumukuha kami ng mga damo sa bundok, ang tawag bariw, ginagawang magagandang mga bag, mga carpet. So, kung hindi alam yung resource ng barangay, hindi mo malalaman kung anong tulungan, paano tulungan. Kaya magandang may barangay Employment and Entrepreneurship Office na siyang tuturo kung ano ang bagay sa barangay na yon para magkaroon ng pangabuhian sa aming salita sa Antique or kabuhayan para sa mga tao. Di ba ang ganda? Ayan, Senator Ma'am, ayan na. Paano makaka-access sa DSWD Sustainable Livelihood Program? Ayan na.
paano ang gagawin Sa mga- ano ang paraan para makaabot ng programang ito? Social welfare officer sa bawat munisipyo. Dahil sa ilalim ng SLP, ang mga kwalipikadong beneficiaryo, yung mga para sa micro-enterprise development nga, yung sinabi ko na nagbibigay ng tulong para makapagsimula ng maliit na negosyo. At sa ilalim nito, meron yung individuals, pwedeng seed capital fund, ang mga 15,000 pesos, bilang puhunan, sa raw materials, sa mga tools, at pwede rin yung employment facilitation, yung tutulong para ikaw ay i-match sa trabaho. At meron employment assistance fund hanggang 5,000 pesos sa pagproseso ng mga documentary requirements kung medical, transport, meal allowance, yun. Tapos meron din mga training na kailangan saan ang mga beneficiaryo. Let's say sa micro-enterprise development track, ay kailangan dumaan sa micro-enterprise development training. Hindi basta-basta bibigyan ka ng pondo, walang alam yan. May mga module yan sa micro-entrepreneurship, basic bookkeeping, accounting, ayan, feasibility study, ganun. Yung sa self-employment naman, yung employment track, ay kailangan din ng basic employment skills training. May mga module yan sa paghahanda ng resume, mock interview, sa work ethic, ganun. Ang mga posibleng beneficiaryo dito nga, gaya na sinabi ko, dapat kasali sa database, sa listahan database ng DSWD na sila ay 4P. Yan. Importante, sila ay 4P. Hindi pwede ay kaya. At lahat ng DSWD field office, yan, sa inyong lugar, dapat po alam ito. Kung itanong po ninyo, hindi nila alam kayo mo. Sabi ni Lauren Legarda, meron daw sa mga Pantawid Pamilya beneficiaryo na 4-piece program na SLP para sa tuturuan sa employment o tutulungan sa micro enterprise development. Yan. Importante po para nga ginawa ko sa Antiques, patuloy pagbibigay ng SLP, ang aking mga kasimanwa, nakapagtayo ng mga maliit na negosyo, nagsimula ng community store, meron pang cattle racing, meron din gulayan, vegetable production, gaya ng sweet potato at mga kalabasa plantation. Pero pag Metro Manila, syempre, hindi naman tayo pwede magplantasyon dito, ay pwede pong mga bentahan ng bigas. Ayan. O kaya itlog. Pwede mag-vertical garden, di ba? Maggulayan ka kung wala kang lugar. May chicken wire, pataas sa wall, pwede ka magtanim dyan at pwede ibenta yung mga pananim. So, maraming creative ways para magkaroon ng pagkakakitaan at negosyo. Senator Lauren, ma'am, maraming salamat po at magandang umaga sa inyo. Thank you. Salamat sa iyo, Deo. Magandang umaga po. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid sa kay Honorable Lauren Legarda, representing sa Lone District sa Antique, mga kaaksyon, no? Sa ato sining pangalagad upod ang DZRH, no? Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo San Bayanay kay matag na pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dirigilamang madugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:24 nga oras, kadtuantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa gobyerno provinsyal liwat sini nga nagpanumdum sa publiko nga online sabong lamang ang ginatugutan sa Negros Occidental. Mga negrense ginabisuhan nga magtuman sang self-discipline
Yaring kaunta sa report ni Aksyon na Marlon Hidawia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa manang luyag ipahanumdum liwat sa gobyerno provincial sa Negros Occidental. Mga residente kon mga negrense may kantaran sining padayon pagtinguha sa probinsya nga mapaganahagan ang pagdamo sa kaso sa COVID-19. Sorokaya Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II online sa bunggid lamang ang ginatugutan diri sa probinsya bangod ang mga lugar nga napaitalom sa Modified General Community Quarantine kon MGCQ pareho sa Negros Occidental. Allowed ang ginatawag nga online na sabong kag hindi gid pwede ang bulang pareho sa bisang siring lusok-lusok kani kag ang bulang nga siring ginatambungan gid sa madamo nga mga tawo kag dira mismo postahan ay Aksyon Rex. Manaruban nagligad lamang simana dito sa Banwasang Ibi Magaluna. May 78 ka mga persona. Itong bukid dampi to? Oo, nabukid nga area. Isa to sa Radakpan, former kagawad sa barangay to. Ang bagani ni Diaz, siling niya may aragid man niya iban nga tao nga naga-feeling exempted Balakson na Rex. Siguro amo na sila ang mga kilalang personalidad kung kisa mayaraman miyembro sa otoridad ay former official sa barangay, former official sa Banwa Konsyudad nga sama-sama aksuday sa katabo na pasalig na sila mga sila ako bahala ako bahala, may problema ni amo na nga ginamo man nga kainggan niyo na magtambong man kag magbulang man Aksyon Rex. Chambal ni Diaz hindi kaya pwede na gati sige-sige nga pa niya subong ang mga kapulisan para nga magkaladakpan ining nagapatagayon sa bulang gidya nagatabuhan sa damo nga mga manugtaya. Yari sa Attorney Refrando Diaz. It has already been made clear among the mayors and the PD and the police officers na under MGCQ, what is just allowed is online sabong. Kung may ara man bulang, wala sa site dapat ang mga tao. May ara ta areas kung diin sila pwede maglantaw, viewing sa television sang actual nga bulang nga katabo. Unfortunately, isa may ara gid nga daw feeling exempted, so daw hindi naton kisa maintindihan kung hindi nila matuman ang mando plus ang mga authorities halin sa national pakadto sa kay Go, pakadto sa kay Mayor. May ara gid kisa palusot sa aton nga paminsaron, no? Pero later on ti mabaldata ti dira na taga sorry man pero ti nagmasakit na kamo pating inyo nga mga pamilya nalatnan man just because of your refusal to obey sa aton nga mando, sa aton nga mga leaders. We hope that we continue to practice self-discipline. Ang ginmuno ko nga illegal cockfighting na tugiban dito to sa may Hacienda Maria Jose, Barangay San Isidro, Banwasang Ibi, Magaluna. Talihin sa nasilintara stento so ka mga individuals lakip may mga minor patugani ay former kagawad sa barangay ang nagkaladakpan. Ito sa area sang Southern Negros Aksyon Rex duduan man sa ato sa mga tagbalabati ito nga sa Sudan sang Kabankalan, sa Banwasang Ilog, mayaragan isa sa Sudan si Mamaylan. May mga natukipan man ito nga nagpatayaw sa bulang. Isa man ito sang ginapatihan, rason ko nga ang agulpiyada ito pagbutyog ang kanamuon sang kaso sang COVID-19. Ron sa Aksyon reports after revelation, base ko manabot Aksyon Rex ang provincial tourism officer sa Negros Occidental. Kuhaan ta siya sang statement ko na so far ina sa dito kang preparasyon ay kantaran sa first day sa implementation was ng adlaw o sang pagkadubili pasira sang taran-taran nga mga beaches kag resorts sa Bogos ka probinsya man Aksyon Rex beaches, resorts kag mga recreational area lang mo ang saradaan. Pero may lugar ang Aksyon Rex siya nga mga kapihan bukas siya.
Bukas na iya. Oo, bukas. Para sa banwas ang tulo sa Toro Benedicto, may alas sa laging papalo sa mga adlaw. Pero ti social distancing gyapon na. Yes, kaga 40%. Oo, when 30% lang capacity. allowed. Muna sa 40% lakson na resto. So ang pulis makabantay ginabuas kadlaw. Sa mga polo kag syudad kami Alin nga daan di sa may Granada o Pasaka to, grabing kapihan da. Correct. Magana ang tutukan Aksyon Rex sa buwas kadlaw, no? Kay bukas ang kapihan. Ang silay pagidgali. Ang silay mapasaka to. O sa area sang La Castellana, La Castellana, pagid pakabakungan area, damo pagid na ito bababukid yung kapihan niya. Tiyan mo na sa minutor buwas kadlaw, 30% lang ang capacity dapat, no? Hindi na magpasobra pa na kay Baksikon, masampulan ang nagadumala kung tagiyang mismo sa sining kapihan. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlo Tiadovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Marlon Hidovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Siling ni Presidente Duterte kagabi niya kung hindi ka magpabakuna, ipaaresto kita, no? Kag bakunahan kita itoslok sa imo nga buli. Ay perti. Nga pilitay na niya subong ya. Hindi ko sa pagpersahon nga siya ang magpangamot sini. Kung hindi kamo magpabakuna, mayo pa nga maghalin kamo sa Pilipinas. Gina-translate ko lang into Ilonggo ang ginpanghambal sang presidente. Ambot nagasaho kamo ni. Sobra naman ang presidente nga kung hindi kayo magpabakuna, siya magpabakuna sa imong lain yan, isa bulig itoslok. Ay kalain nga klase sang presidente daw wala buot, no? Kag kung hindi ka mo kuno magpabakuna, halin na lang kamo di. Kadto kamo sa iban nga lugar sang pungsod. Nano niya pilitay? Nano niya ginimo na nilaye? Nga kinanglan magpabakuna kagid? Ay, perting klase, no? Do hindi mo maintindihan niya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karon pala sa taya broadcast kay tinguan tani nga madala magakaksyon, no? Kung ang Iloilo naton mas favorable sa ila sininga mga statements ang presidente na kay balone buwas ni bawio naman isang presidente ang statement tiya sini mga kaaksyon. Ay ho gid may tisianay kulang balang imo sining alawas ang vitamin C
Philippine Standard Time, las 12:36 sa aton oras. 12:36 na, mga kaaksyon. Sige, daligid lang. Mahatag tayo pila ka mga commercials. Standby sa report na aksyon na Brian Morden sa Nokpo, kag balita ni Aksyon Eden Naboso sa BCPO Plus ang aton sining mga out-of-town reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Ako po si... Ayos, daligid lang sa mga kaaksyon ta kay basahon tanay mga mensahe ninyo, no? Para siguradong sigurado. Action Rex kon pilitay damo maribil di tawo. Gani man. Sige. Thank you gid sa mga texters nato, no? Halin sa kay Ronnie T. Mananghaya, may lang pagpamati kay Ronnie Mananghaya sa Hof Saudi Arabia, no? Halong gid kita Japon permi para makamat-amat kita balik sa normal nga pinangabuhi. Gani man. Amo gid ang dapat gid, no? Kay Bernie Onyas, idol, pakigreet naman sa asawa ko nga permi pamati sa Banat Bulig kay namian gid siya sa imo idol si Grace Onyas sa Sitio Colonia Divina, Barangay DSB. Salamat gid Bern Onyas, no? Kay Bernie Onyas kay Grace Onyas da sa Sitio Colonia Pontevedra, Barangay DSB. Salamat gid. And Vanessa Mayo, Action Rex here in America. You can say no to vaccine. It is your choice. Wala pilitay diya. Gani man tibisan din mangguro nga lugar. Way man pilitay na kung anong gusto mo diri gani sa Pilipinas may gapili nga amuni nga brand sang vaccine kay di pwede dito nga dalon pa sa iban nga pungsod ang vaccine nga ginabaksin kundi mapili ka gid depende man mapili ka o kung hindi ka way pilitay, no? Tumbay London slinya o pilitan na ni. Kung hindi ka magpabakuna ti lawan kadto di sa Cadiz ki guba maot guba maot ti gulang na hindi magpataha ha nano. Rio right, Action Rex. One man roll amo na gusto niya nga matabo sa Pilipinas. Gani man. Siling ni Alex Montesa namian siguro si Mang Kanor sir nga mapabakuna na mga Pilipino sang baksin nga iya ka polio kag HIV bingkong nagid si Mang Kanor. Alin sa kay Alex Montesa. Sige, alin sa kay Ana Sinoro, thank you man. Salin sa kay David Chensay, no? David Chensay. Mayong udto Action Rex. Una pa na ang babaya sa kabasa kay utok niya. Pagpaminsar, bawion naman na buwas. Gani man. And Juan Mill, may lang pag-monitor siling niya good noon Action Rex ay nano pilitay ni, nano nga utok naman. Yun di puerta. Akig si Juan Milo. Relax lang madama. Diding alohamento. May lang pagpamate. Salamat gida. So kay Joseph Pacifico, may lang pag-monitor. Watching live from Mayor's Office sa San Enrique. Kay Kathleen Tavares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Richelle Espinosa, kag Carla Selva. No? May lang pagpamate Carla Selva. Niel Brian Balues, salamat gid Niel Brian Balues. Kay Junjun Diamante, and may lang pagpamati kay Jenny Solgon, Rochelle Evangelista,
And Binji Galvez, may lang pagpamati sa Sitio Alulong, Barangay Buena Vista, Himamaylan City. No? Binji Galvez. Kay Cathy Ver, may lang pagpamati, happy birthday sa kay Tiyay Jot Ginsaga. Ni kung Gonzaga, Yabia, sa Barangay Araal. No? Sala ni mga text sa Gonzaga, Yabia. Correct na sige Eriman Desiderio. And Kagawa Dimbong Jocampo, kay Vanessa Mayo, may lang pagpamati, ala pamangkuta ang Ninja Turtle bala, basi, kay basi dito nila ginbutang, ano ni? Vanessa Mayo, thank you so much, Gid Bane, no? Marilyn Lobaton, gana din, ka pigado na gid, kay taklob sa manhol, kawaton pa. Ayo, Marilyn Lobaton, Ganadin. Thank you so much, Gid. Jan Resicio, thank you so much. Philip Liboon, Rodora Syoko, grabe, nagidya pati manhol, go, kawaton, pasubra nagid kapigado. Parutunto na iya. Hindi na pigado, parutunto nagid na iya, no? And Lorenzo Lorino, sir, may lang pagpamatid sa Concepcion upod sa iya sininga pinalanggang asawa. Thank you so much, Sir Lorenzo Lorino, kag kay Mrs. Moderana. Kay Joval Trinidad, may lang pagpamati, Marley Gonzaga, dala sa Barangay Alihis, good afternoon lang. Kay Marilyn Lubaton Ganadin. Okay. Melchorita Ferrer, may lang pagpamati, and si Lorenzo Lorino, may panamyaw lang sa kay Bro Ruben Rivera, gamonitor gid siya sa programo, no? Permi. Alin sa kay Lorenzo Lorino, kag kay Bro Ruben Rivera. Kay Cone Dormitorio, may lang pagpamati Cone. And Martina Liling, may lang pag-monitor, no? Sige. And Alex Montesa, may palagas lang sa tamyaw lang sa pamilya Sornito, sang Barangay San Juan, Pontevedra, pamilya Katage, sa Barangay Tugis, kag pamilya Faburonara, Tinto, sang Barangay Kansalungon, Isabela. Alin sa kay Alex Montesa, kay George Gargasiran, and kay Vanessa Mayo, with Doc Mayo, sang Minnesota, Mrs. Alvarez, sang Barangay Tangob, kag Ma'am Jinky Dialagdon, sang Phoenix, Arizona, kag sa pamilya Dialagdon, kag Apil sa Pandanon, DSB, kag sa ERB Group. Idilaos, may lang pagpamati, kag Nanay Isabel, no? Mark Miranda, kag Ray Santillan, salamat gid sa pag-monitor. Jocelyn Libon Dispoho, Rolando Carataw, kag sa iyang friend, happy birthday. Sa kay Roger Bolontate, no? Happy birthday, Roger Bolontate. Okay, kay Jocelyn Libon Dispoho, why na itip ng iban pa naton nga mga ka-aksyon nga dito sa una, sa ibabaw nga portion, no? Ayos. Kay Style Antonio Kadayday, ga-monitor si Style Antonio Kadayday, mayad nga uto, sir, monitor kami di sa Purok Puentevilla. Si Paring Rami, ambot sa nung kuha ni Paring Rami, milyena dira, no? Nika Ligid-Ligid, idol, pag-greet, nagapamati kami subong pamilya Aro sa Hinubaan. Salamat gid. Nika Ligid-Ligid. Okay, Torres Alexo, ay salamat kaabot paman sa programa sang ibibimati naman ta, Rina Gamak. Torres Alex, salamat gid. Lisa Montecastro, thank you gid, no? Ronnie Mananghaya, diri sa Saudi, sa Rex mandatory gid ang bakuna. Sa August 1, hindi ka makasulod sa mall kag kon sa diin man nga establishmento kung hindi ka makapakita sang bakuna status mo. Well, no choice. Sige lang ayos. Sige. Daligid lang mga ka-aksyon, san bayanay matagtapila ka mga commercials, then balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot?
Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis.
Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robby Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:51 ng aton oras. Happy birthday anay kay Aksyon Nelmar Madera. Karon nga adlaw ika 17 lang siya. Basi kon 18 nagsala lang ko, no? Happy birthday alin sa pamilya sang Aksyon Radio. Kay Aksyon Nelmar Madera, happy birthday. Katuan tanang balita ni Aksyon na Brian Mordensa Nokpo nagpaabot pa sang mando angot sa pag-aresto ni Presidente Duterte sa hindi magpabakuna. Ay, perte. Nokpo tinguan sa mapatukod ang standard police station sa 31 ka mga banwa sa probinsya. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian. Aksyon Rex sa way pamana nakabaton sang memo abi or guidelines so kanang mga EOs abi ang Negros Occidental Police Provincial Office angon sining palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipaaresto ang mga magpamalibad nga bakunahan. Tunog diri sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang Deputy Spokesperson sang NOCPO, antes sila himuon ina may mga bases gid sila nga dapat nga uyatan kag hindi basta-basta nga nagpatigid lamang sila sang kung ano nga mga information kaangay sa ginpalayag ni Duterte nga wala pa sang papel nga ginauyatan. Action Rex ang ila sa paglantaw diri ba si disobedience mala nga pag-bad nature sang complaint batok sa katawo nga magpamalibad sang sining nasambit iya nga bakuna. Action Rex, no? So ginadulat sa nila kung ano din man iningangtan sini pero mismo si Donasco grito na tayo man sa pagpamangkot na angot sining nasambit iya nga palayag ni Duterte. Do hindi may insidyan Aksyon Brian, pagkaroon lang na siguro Sige, pagkaroon lang sa direct kay ako ni problema sang presko nila mo ang layo nga tingog. Actually, kapila ko na isa di kadaso nagareklamo sinati ako magyapon to sige lang, no? Ang ibang nga balita Aksyon Rex, dumay lang ni ang Negros Occidental may pulo na dali ka mga syudad or may isa ka syudad kag siyam ka banwa nga ilan sila nga mga police stations para ni galing standard type sang sang police station. Pinabalang istasyon sang police na may ara sang second floor. Doon nagligad to sa Enrique to?
Amo tong pinaka-recently gid lamang Oo. naging inaugurahan ang sa San Enrique. Subong ang Negros Occidental Police Provincial Office suno kay Donasco ginatinguhaan ginila nga ang tanan nga 31 ka banwa kag syudad mapatindugan gid sini. Kay nagapangayo sila Bulig man sa LGU kay national fund gid man kun tani ini siya, pero ang pagpatukod sini dapat may participation si LGU, like for example sa pag-donate sang duta nga dira patindugan kung may ara pagin sang cash abi nga idugang pagin dira para magwapong pasilidad di mas maayo pagin Aksyon Rex, no? So karon sini may pulo na ang una dire syudad sang Talisay, nagaisahanon nga syudad nga may ara sang standard type sang police station. Ang isyam dire ka mga banwa na amo ang Binalbagan, Calatrava, Candoni, Kawayan, La Castellana, Norcia, Tevedra, amo tong mention mo nga San Enrique kag Valladolid Aksyon Rex. So, siyam ka banwa kang isa ka syudad pagid lamang ang may ara sang standard type nga police station. Ang advantage niya sini sa kapulisan, kundi may second floor ini, if in case din man nga may ara abisang magpuyot nga maglusob abi nga mga terorista, makabato din sila kay may ara sila sang mabaw nga pwede makaaway sa lalom. In fact, natabo kini dito sa area sang Mindanao kung di ko magsala nga nakabato sila, naginsulod sila sang terorista kay may nakaposting nga mga tao na sa second floor Aksyon Rexa. Kag may additional nga mga rooms kag dalag ko ang ilang sini nga mga sunublan sa mga kwan ginapriso bla kag matulutawhay ang area Aksyon Rexa. Aba ng balita gikan sa Nogpo, Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby Aksyon na Boso sa BCPO. Ginatamyaw lang si Raymar Roes kag Bibing Roes kag Tatay Itek kag Lia Carmona and family dira sa Punta Taytaya. May lang nga pagpamati Raymar Jose kag Raymar Roes kag Bibing Roes kag Tatay Itek kag Lia Carmona and family. Thank you gid sa pag-monitor sa sininga odto kay Arnold Bidayo. May lang nga pagpamati Sir Noel Amar, may lang nga pagpamati Sir Noel Amar, no? Kag Tanya Ramos nga pati mga nagaugud-uguda nga di gusto magpabaksin aristuhin niya man. Wow. Ay pwede. Jinky Dialagdon, may lang nga pagpamati kag kay Beboy Villasor sa imo sektoral, no? Kag sa EFC Group may lang nga pag-monitor. Sige. Ayos sa mga Aksyon Life Extension na vitamin D3 anay Kantuan tanang balita ni Aksyon Edenaboso sa Bacolod City Police Office. Hindi may kang tanan sa kapulisan hindi maguntat sa pagpangita sa hustisya sa mga biktima sa mga pagpanglutang diri sa syudad sa Bacolod City Placido or City Director Manuel Placido nagpalayag maskin pabaskog ang police visibility.
Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Aboso sa BCPO. Aksyon Eden. Pahayag ni Bacolod City Police Office Director Colonel Manuel Placido nga hindi sila mag-unta tugtog nga matagaan sa hostisya ang mga biktima sa pagpangluthang kay iban pang krimen diriman sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Placido, padayon niya ginapanumtum sa Commander subong man sa mga investigador nga himuon ang tanan agad masolbar ang kaso kung hindi pa walaan ang sanrek sa pihak sa mga alegasyon nga ang mga biktima ang involvado sa illegal nga buluhaton. Dugang pa ni Placido sa pihak nga nagakakulang sila sa mga personnel pagod man nagpadala sang masobra 50 ka pulis nga nag-augment sa checkpoint sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Padayon kag ginpabastog pa ang police visibility patrol sa syudad. Sunod kay Placido, hindi lang man sa syudad sa Bacolod nagkakatabo ang kaangay nga krimen, kaya hindi man mapunggan corruption rex ng kapulisan nga magkip-anay o kung pangitaon sa suspetsadong biktima, tuntuyo gid sini nga magpangpatay. Sa karon, ginahimo nila ang tanan agud mapabili ng peace and order diri sa Bacolod. Pamatinan naton si PCPL Director Colonel Manuel Placido. Yun pa rin ho ang system mo sa kanila. Kahit na yung mga biktima, may mga allegation na kung ano-ano, hindi pa rin dapat ginawa sa kanila yun. Yung kung sino man ang gumawa nun, dapat managot sa ban. Dapat sila managot kasi meron man silang alitan o kung ano man yung pagkadahilanan, hindi pa rin na dapat ginawa. Hindi dapat nangyari yan. Siguro, isa rin sa magiging pagsisimula namin pag-imbestiga kasi ang krimen kasi laging mayroong kadahilanan yan kung bakit. Hindi gagawin yan ng dahil lang sa utang na piso o dahil lang sa natapunan lang ng maliit na bagay. Laging may malalim na dahilan. Yun yung mga kadahilanan din ang kailangan namin alamin sa mga nasasangkot. Biktima man yan at yung suspect. Yun lang lagi kong sinasabi sa kasamahan ko na investigador. Matutumbok natin yan kung anong kadahilan. Of course, may mga hindi lang kasi pwedeng isa suspect sa mga ganyang bagay. So, Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eden Aboso. Una sa Balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa BCPO. May lang pagpamati sa Redwin Pinida. Salamat gid sir sa imo sininga pag tamod sang mga kinanglanon, no? Thank you gida Sir Edwin Pinida. Kagay Allen Lowe Himutia may lang pagpamati. Allen Lowe Himutia, no? And sa mga kaaksyon ti ang constipation niya muli siyang iloy sang tanan nga mga balatian, mga kaaksyon, arthritis, diabetes, kag insomnia, iban pa nga mga balatian, no? Ini mga kaaksyon, Aryo, kay may gintugan ng Health Food Center or food supplement ang Evergreen Herbal Capsule, no? Aprobado ni siya sang Food and Drugs Administration. Gintingog nga puwersa sang 7 para sa ikayong lawas kumplito ang benepisyo. Equality products ang Dokiko Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule. Amo ni siya ang makatimbang kag sa ikayong lawas magtumar ng adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule. Para sa dugang sining kasayuran sa mag-text magtawag kay Doc Crispin Hico sa cell number 0910-126-4595. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal ninyo sa Botica Nelia, no? Botica Nelia dira sa Bago, Alfie Pharmacy sa Bago City, Hopewell Marketing sa siyudad sang Bago, kag Crismar Pharmacy, no? Crismar Pharmacy sa Bago City, kag GDN Pharmacy sa Barangay Bata, and Parmasya Edcaro dira sa Lacson Street sining siyudad sang Bacolod, kag Parmasya Juarez sa Bacolod City. Kadtuan tanay mga balita gikan sa aton sini nga mga out of town reporters. Prior kita nga magtakboy dugay-dugay sa aton sini nga partner dito sa Aksyon Radio Iloilo, no? Magkwantanay mga balita kita sa mga out of town naton nga mga reporters, no? Unahon tanay balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Sini may kang tanan sa
syudad sang Cadiz, pila ka mga tricycle driver ho nagpadangan sang reklamo bangod nga hindi sila kuno makarenew sang ilang prangkesa. Yaring kaudan sang report. Upod na kay Aksyon Roger Gotib, Jer. Action rights pila karon ka mga tricycle driver ang naparangat sa reklamo diri mismo sa aton personally para nga mapanapot man sa Action Radio ang ila sini nga gina katingalahan kay hindi sila makarenew sa ila sini bago nga prangkisa abisar nga ila sini nga franchise ang expire na. Pero sa isa ka tricycle driver nga nagaruta sa Barangay Daga, madamo sila ang wala makarenew tungod wala sila gipanugutan sa city franchising and the regulatory board. Si Parme nga hindi kami nila pagparinyon kay ginclose kuno nila. Di renewal namon. Ang mga bago nga mga new nga mga motor din pa pa-process nila ini sa ini nga John natapusan sa John tinga mo niya renewal hindi kami nila pagpa-proseson. Kung magdakpanay kuno kung magbiyahe kami dakpon kami nila. Naman problema karon kay Mante Suro sa ila nga ang ila sini nga franchise ang expire kay sa parinyon pero kung di una sa dakpanay ini sila man sa gihapon ang subject sa sining pagpangdakop sa katapos ng CFRB. Sunod naman siya kay retired police officer Nido Olvido nga mo karon ang head kagagauyat pa sining mga tricycle mayara sa CFRB mayara ang memorandum order mismo sa Committee on Transportation kay Councilor Owen Disuyo nga nagamando nga sa lamang Cantong sinariktan nga Mayo 15 ang deadline sa pag-renew sa mga bagong prangkisa pagkatapos ini ang wala na kang chance pa. Hindi sila pumarinyon. Oo, hindi ko na sila pumarinyon. Gason, kung mabiyahe sila, nakon na siya. Kung di marinyo, tani sila, nag-franchise, ano nila? Hindi dira mo dito. Ang aton siya, sumuna sa mga renewal balager, every year galing na ninyo. Oo. So, ang deadline sa May 15 lang. Okay. After sa May 15, why na renewal? Wala naman sila yung galing next trip kung gusto nila mag-renew. Malapat niya ang aton pa-nunod sa ilang mag-renew. Di man nakabulan from January to May 15, so di man nakatan. Okay, That's na mag-renew. So ang one-stop shop ka from January, February, March, first quarter lang. So nag-April, nag-May. Pag-May 15, nanaog yung doon si Sir Owen, ang chairman ka sa CFRB at the same time sila ni Sir Nico, yung mas franchise. Ikaw, amo na ang explanation naman ni Police Officer o Retired Police Officer Dito Olvido na mo karoon ng Officer in Charge Padra sa bahin sa CFRB nga nag-attender sining mga franchise sa mga tricycle nga nagabiyahe. So sa iya, kasi wala na isang chance na kung mag-renew man sila sa masunod ng tuig, kag duha ka tuig ang ila sini pagkabayaran tungod kag itagaan sila sa 5 ka bulan kag tunga nga panunod para makarenew pero wala niya po nila ini paghikotara. Report dito sa syudad sa Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon, Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kina Aksyon Roger Gotib. Matapos ang balita ni Aksyon Roger sa iluwantang balita ni Aksyon Percival Villamor sa La Carlota. Mga ka-aksyon sa Banwa sang Moises Padilyaho, padayon ang pag-maintenance ng peace and order and COVID protocol kag checkpoint sa mga border. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Sa detalye sining balita, Aksyon Pers. Yes, Action Rex, live report kita subong sa Banwa sang Moises Padilla diri sa police station kag regarding sang peace and order nga nagalakat subong diri sa Banwa sang Moises Padilla. Mato linong kag matawhay kag padayon man ang paglibot sang aton nga kapulisan sa mga sitio kag sa nasakupan nga mga barangay diri sa Banwa sang Moises Padilla. Kag ang operasyon sa pag-bintinar sang peace and order action Rex upod diri sa Police Major Randy Babor, kabukod man si Police Lieutenant RG Dangarang, Deputy Chief sa Moises Padilla. So nagabantay sa gihapon sila sa mga border control regarding sa COVID-19 action Rex, no? Kag ari sa subong sa aton natupad si Police Lieutenant RG
dangarang sang Deputy Chief sang Moises Padilla. Sir, ang peace and order sang Moises Padilla, kamusta ang lakat sang peace and order? Subong sang pagbantay ninyo, ilabi na gate sang border control sang Moises Padilla. Ang balita ng Moises Padilla, sir, ay muli pinitugat sa peace and order. Araw-araw pong nagkakandak ng checkpoint dito, sir. At the same time, yung police visibility po ng mga police natin dito sa area, sir. Regarding din, sir, sa border control ay may clip po na pinapatupad din po yan sa dito, sir, sa Moises Padilla. Tinatanong po kung saan po pupunta yung mga tao at iniipitan din po, sir. Bingog ni Police Lieutenant R.G. Dangarang Deputy Chief sang Moises Padilla. Report live ikan dire sa Moises Padilla PNP ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Percival Villamor, balita gikan sa banwasang Moises Padilla. Ari ang ato sining partner, ang ato sining counterpart, ang Aksyon no Radyo Iloilo, matakboy tatuan na sila. Upod kay Aksyon na Mario Hilonggo, ang akon sining partner kon hapon si Idol Mario Hilonggo. Mayong hapon, Idol. Alauna 11 ang atong nga oras sa pagpangalagan sa balita Banat na Bulig. Kung kay 29 nga tingala ka ba nga wala ka santo. Halin pa sa kuna ang NIDCF wala man gani sinanto ilang ang pag-implementar sa guidelines ng baladyo pa. Kata nga itong Aksyon Radio Bacolod sa itong region-wide tandem broadcast. Tapos yung Aksyon Radio Cantong Bacolod, mayong hapon. Mayong hapon, Dol. Nano itong nabatian ko nga aragay man do kasakit man adto. Nano ining sitwasyon ng aton yaman. Ay, oo. Dari sa amon, sige lang sa gihapon kami di pang tuslok bakuna ho. Parte sa peace and order naman sa Bacolod. Nag-aapilar lang ang amon nga city director di napatingog ni Aksyon eden abuso. Siling nga ti mabaskog man possibility police po visibility namon dre sa tion sang kagabihon kag kapunanon kag sa mga kalang-alangan nga oras baladol. Ati mayo na kay ang inyo pulis sa visible gidiya. Kita mo din visible man kung mapariyo man lang galing inyo da diferensya visible man gani daya inyo pulis galing damo kamo da sang mga nagaluntad nga shooting incident. Abdol pa, Abdol? Amo gani man, pero ginapatutukan ginakaroon sang aton nga city director di sang BCPO Siling nga tutukan yung gidna sa mga pulis ko. Tutukan gina nilang mga pagpangluthang diri sa syudad sang Bacolod. By the way, ang taklob sang PLDT di sa highway sa tubang sang Robinson ginkawat kagabi ho, Dol? Ay, ultimo taklob ginakawat pa di araw-araw tapat iway nahuya ng inyo nga city director da nga ultimo taklog sa nga PLDT lampas Abdol. Ate amo gid nang gina-challenge man naton karon ang mga kapulisan ta kay kagabi mismo nagdagon-dagon si Kongrega sa Taya kay binamon niya sang PLDT nga taklob mo inablang sa mga manhole na. Abinamon PLDT, DPWH nga taklob, galigo magburaya sang PLDT, ti duwa ka tao, tuging karga nila sa tricycle ho sa CCTV, nakitaan pa galing kay hindi mamurarat ang itsura sang duwa ka mga tao ni sa isa nga tricycle ho, pero gina-operate na karon sang kapulisan ta. Ginbutangan na ito rubanggaho para nga wala sa magtalang blas buho sang PLDT basi kung magsulod pa to sa buho kundi na disgrasya pa. Kung pasugiron ka mo da ang sang una ang kwarta kag ano gani ang kwarta ginapiko kag ginapala subong ultimo taklob sa manhole da o sa iya ka PLDT gina kwarta na Abdol. Laban na mo kay wala na kwarta. Diya mo na siling ko nga ang mga scrapan dere, hindi gid kamo magbakal sina kay madalasa gid kamo sa baklanay sina. Ambot na sa inyo kung nagkakatabo man na wala pa man niya siguro yung tabo dere sa amon tabo na diho kaagab ilang
Ambot na ano yung plano sang dumato nga naka-motor to Why na ginapala to subong ang kwarta di kundi ginapiko. Daway naman gani ginapiko mo. Ginapudyot na gidlang. Aksyon Mar? Kung una, sa Negros ang kwarta ginapiko ka ginapala subong taklob na sa manhole sang PLDT pero may hambal sang kilala ko siring sang Migo Pabdol siring nga kung una ang kwarta ginapiko ka ginapala subong ang piko kag pala ginakwarta aton Laban gina kay ang pala kag ang piko subong daw ara na sa skrapan mo makita ay puwerte ano ni ka pigaduhon ito hindi man ka pigaduhon siguro or kawadon hindi man siguro depende man lang sa tao mo kung nagapaninguha kay mo ati dapat gidyang nga magpaninguha para mabuhi man ang bugos mo nga pamilya di kay maninguha kaya sa kapusan by the way basi kung magkadto mo di close ang amon di nga mga beach resort mga mountain resort sa 23, 24, 25 tatlo kadlaw sa probinsya. Sa syudad ya, isa lang kadlaw. June 24 lang sirado. Basibla magdalagsay ka mo di Aksyon Mar? Si daway na mga ligana, ginabdol, magkabdol. Ang nasiya mo ni subong sa kadelikado sa sitwasyon. Ulihi na kumugani daya nagpanirado sa inyo nga mga beach resorts da, mga inland resorts da. Di amon diya nagligat pa. Pero labay man ako ng Abdol, may paandam si Presidente Duterte ambot ko sa inyo dahil pinaglikat ko na report mo man na daw damo sa Negros lang daw hindi magpabakuna hambal ni Presidente Duterte ati mo kapaandam siya ang kutob sa hindi magpabakuna dakpon Abdon Gayohom lang kami sinaksyon Mara sige lang kung mangdakop siya ti ambot kung pwede maudakpan ni tanan ti ambot ko nanong mangin kay ginahulat pa actually sang mga kapulisan namon sa probinsya kung ananong mando angot sa sining ginaligar nga pagparesto ni Presidente Duterte sa hindi magpabakuna manamuning nagkawas kagabi sa bibigya mo diba si bigaling pagkadason nga adlaw bawion naman nga daw sala kutuhaw do hindi amuhaw nga oti sige di amo na ang amon nga mga kapulisan gahulat-hulat lang sa mando sa central headquarters sang kapulisan Aksyon Mar? Amo na gani nga way man kapiyok ang taga-police regional office. Kasi nga daw damo naman sa mga pronouncement si President Duterte nga daw hasta pa lang man sa pronouncement. Pero anyway ay Abdol tuod man ang pagpapakuna dali nga diraya sa inyo nga damo daya ang hindi magpapakuna man kundi ka mo magpapakuna da ang vaccine dahil padala sa amon si Lilo kay damo diya interesado nga magpabakuna Dol? Hindi dari sa amon damo man interesado di magpabakuna galing may mga areas lang di nga nubo pagid katama sang number bangod man nga daw nagakatahap man balang iban amo to nga nagkaligan nga daw nagpagwa si Goblakson sang direktiba ng mga areas nga may nubo sang turnout sang nagpabakuna pangbawion to anay ang mga padala to nga mga Sinovac kag Pfizer to sa ila to kay ibakuna diyan ay sa mga lugar ho nga nagakinanglan may mga lugar man di nga nagakinanglan hindi man tanan-tanan daw duwa pa man lang to ka or tatlo pa man lang to ka mga area sa probinsya ang magid ka gamay nga turnout sang pagbakuna Aksyon Mar? Amo gani na namin niya gani sa inyo kay ano to nga Vanuatu da sa inyo nga doon kung magpabakuna yan kapanghata gani sang tatlo kilo bugas Abdon? May-ari diya may-ari di ro promo daw doon Salvador daw Moises Padilla blatong nakita ko nakaligad mo pagkabakuna hatagan ka 3 kilong bugas may paaman pa ti daw ang iba nabi kay daw gapa hindi Aksyon Mar mo ti galing kay sang nabatian nila nga mayro promo amo man na siguro nga nagpromo man ganitong iban man nga ahensya sang gobyerno nga kon mabaksin ka kag kon pila na mayara ka nga batonon but diri samon sige man ginapromohan man sa aton sila nga mga public officials so nga bisan paano maingganyo bla sila nga magpabakuna na ho para man sa kaluwasan nila idol?
baka mo naman kung kaisa may mga tao hindi nga nagapanghalang-halang pa bala. Pero tinang parte sa atong iya kaambal sa nga duli ito nga kung makapakomplito ka sa pagpabakuna may valor 5,000 nga load ikaw tapos ano to bisikleta. Abdol, yung tao pa na isabaw to gabang nga Abdol? Laban pag abot sang tiyempo sukton sang tao lang hindi nagsala lang to kuan lang to paro inganyo sa inyo daw muna bla aksyon na man no ti way pa man sa nagtupa way pa man sa nagbaton sang 5,000 to kag bisikleta nga promisa sang duli ho daw galutaw pato sa tugabang. Yung matulaton pa na yung Abdol pero hindi lang kuya kakikonsult na Abdol kay halin pag itaginayang panungdong ko parte sa daw hindi ko git ma-reconcile lang ang inyo daya nga kinawatay daw hindi maayo no way mahuya na by the way ang inyong city director dahil na intulto para siya nga may ultimo nga tabon sa manhole ng Pilipin na dala sa kawat Abdol. Ati kung nahuya kag daw nagakuan man siya ati magmuga temprano pagkadamo sang nagalabay actually nga mga salakyan mo sige ang kalkal ti daway man siguro sa nagka-report ambot kung ang pulis gaano sa Station 3 no Station 3 na kay kung nagapatrol sila along the highway or along the kwandira sang Robinsons kag sa ila na sakupan madakpan ginila kay dugay-dugay pa yung duwa ni nakahalin mo sa tricycle ti ay kabudlay nga sitwasyon. By the way gina-report ta lang simo na kwanagali na butangan na liwat ka natakluban na liwat sang PLDT ang manhole to nga ginkawatan sa may atubang sang Robinson's Place sa Barangay Mandalagan ti liwat nila nga tabunan na to sang PLDT sang ilang daw pareho man to ambot ko ni pakawat nila liwat oy mga kawatan atensyon na daha sa duwa tong nagkawat kagabi kadto na kamuda kay may tabo naman kawatan naman inyo liwat Aksyon Mar kabalo Abdol hindi ang punto nga ginabalikan kagin tabunan uli natural sigurado na yan mo na nasang supply ng nagtaklob ng taga-Pilipite so kung kinasugid nyo nga ang inyo pulis nagapatrolya may police visibility kung may police visibility nagapatrolya sila sa Dios yung timo taklob sa manhole ng Pilipite way nila mapatrolyahan kagway nila makita daw kung ako yan si Director yan mamatamat kuya Abdul yan mamatamat ko pamutos Abdul pamutos ang problema di ginatagan taman tsansa si Colonel Placido nga mag-perform diri as leader sang BCPO kay kung nagahuya-huya sa di mahuya man na operate ang mga police stations siya pero tinagasalig kita sa mga kapulisan ta dali sa Bacolod nga ti classic example ang natabo manhole duwa ka tawo lang sakay sa tricycle ining manhole may tabon siya gintuwangan nila daw kabugat pabi amo tong nadugayan pero wala gid sang pulis why gid sang pulis amo to si Congreg Kongrega sa taya nakaresponde kay dumdumya DPWS gali kay PLDT nga taklob ti nabalikan naman nila pero ti gali kay mga tao daw wala giduya Aksyon Mar birthday pa sang inyo nga kongresista ng pulis na nagapatrolya nag-report yung gadiyon Abdol tiga patrolya man sila may mga pulis man sa kalye de sige pa ruminga gid patrol sa nga pulis na dyan para na mahadlokan ang kawatan para na hindi madalasa ang taklob sa manhole ka PLDT Abdol amo gani man ti ambot kung parutunto or hungot sa buotong ginhimo sang duwa ka mga tawo to lantawon talang nasa nason galing kayang akon nga oras ka pangilay na dihon o hindi na sa magtugod nga tama na ha buwas naman kamo at iway problema sa romando man
Bailuhan, nakikita sa mga balita, nagkabay pa ang pag-tandem sa buwas. May development na ha, ang partit kawatay ka, taklog ka, manhole. Abdol, salamat Abdol. O sige, gayuhom ko sa imo. Salamat kid Aksyon Mar. Idol, thank you kid Aksyon Mario Hilonggo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, ultimo nga taklob sang PLDT, kawaton pa, pahuya-uya kita. Klase sang, ay, din yung mga kapulisan tatuod, no? Sa area sang Station 3. Basta to lang to sa ilang police stations, huwag ka patrolya, o dapat amo na oras ara sa mga kalangalangan, mga tao, daho, butang tada isa ka patrol para makaresponde gila yon. Galing wala gid patrol, mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha. Standby mga kaaksyon ha, manumbalik kita sa dili gilamang madugay. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye!
Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:34 nga tunura sa langalang nata sa tiyempo kay Nonoy, may lang pagpamatik ag suset pahimarhin, may lang pag-monitor. No? Alang-alang na ko sa tiyempo, diri sa ato sini nga pagpangalagad sa masunod nga programa. Standby na lang kamo sa This Is My Life upod kay Aksyon ang Defensor sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo si Aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian
ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila